Lights, camera, action. Okay na kayan? Happy na birthday pa. Oh, kalit lang. Birthday ni Mana. Yeah. Bodol fight. Great lang. Isa pa. Diba guys, ang birthday celebrant. Praise song. Heavenly Father, Lord, thank you for this day, Lord God. Salamat din sa Lord God. Papasalamatan kami, Lord God, nga kami nakatipo kami, Lord God, sa birthday sa mama, Lord God. Thank you for the extension sa iyong life, another blessing, another hope na pwede maghihatag kaniya, Lord God. Abang sa amo, Lord God, na umanig kinihatag, Lord God. Lord God, let your presence be upon in this place, sa among celebraton karon Lord God sa birthday ni Kuya Ayan, birthday ni Mama, ug sa ila pang katuigan nga maabot, Lord God. Lord God, salamat sa pagkaon sa among katubangan, Lord God. Nga makatag nagkusog kanamo, Lord God. And thank you, Lord God, sa kinabuhi nila amahan sa tagsa-tagsa kanamo karon, Lord God. Let it be, Lord God, nga imo silang ihatag ang ilang pangandoy nga nasa ilang kasing-kasing, Lord God. Lord God, salamat amahan. Thank you, Lord God, sa tibok ng mga kasing-kasing. Pasalamaton kami sa matag adlaw mga gihatag nga kinabuhi, Lord God. And let it be, Lord God, nga magmalipayon kami sa matag adlaw uban sa imong gugma, uban sa imong paglaom o Dios sa tibok ng mga kalag, Lord God. And let your glory be in your glory lifted up, Lord God. Yeah, kanimo lang wala may mahigugulay. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Thanks because it's happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Washi-washi na sa kamot. Bukas na kamot. Atak na. Banat dyan. Uy, matiyo. Yung inay pudong naunsa naman kamuramang kag. Ayo itungod. Ngayon pa niyo. Dira na paiguad anak. Guys, ang all, diba? Busog na, nagpangudi na.